Atamna tāhaoda, ngaraimamanda program hi haophokpai sāluishit haosa. The Bhoi Baptist Church, 75 years Platinum Jubilee wui khanaowa ngayā service li rākazip kahai shitkasang rao saikorali ringkaphā salām khami eina ngasoda welcome sāluishitda lei, sokhami ngayā ngasāsersa. Arui zatvāki kaji program hithāda kashuiwui eina chitheimika. Thanmi hi ishi functionaries na khuimihaora. Choir seat hi K Phungrei Baptist Church na khuimida lei. Haokaphok laali KKL number 417, 417, 417. Haokaphok seihāli Mayonmi A Shimray, Pastor, Longpi Kachui Baptist Church. Masot laa Peter Shimrah, chiwui thili Jubilee Committee li atam mira, chiwui thili ithum masot laa nganāluishitra, Wareingam and Chinaongarāwui eina. Kharinga tui pāmi hi ishi functionaries na khuimihaora. Masot laa local church choir wui eina khanganā samphangra. Kala chiwui thili matuimi Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary, STNBA. Tuipong, rarkahai Vareshi rin. Chiwui thili ningkashi tui hi ishi Jubilee Committee wui Chairman na atam khuimira. Kala kakup laali theme song, KKL number 497, 497. Kakup seihā hi Ngamthing Khurai, Assistant Pastor, Bay Baptist Church. Ara program haophokpaimeikhavai yaruina KKL number 417 samphangakha saikorana nganingkāda Vareli masot chigatsa. Seihā sāsei. Leikashiya Varivara, nana haokaphokli kazing eina ngaleisai. Okathui amei ama maleisāmada, kathoka chiwui ari arap, tangmang ting eina leikasāwui eina kahor shokkhangasak thāda, atam akhali iwui ram, iwui church, tangmang ting eina leikasā tharan, kahor khuirāmida aja zimiksho kahor masamkaphang shimkhur maleilākthura chiwui vang ningshiya. Hiwui vang David awungana i khina da, iwui shimkhur khina da, Varivara nana hiyākha sakta phaningkhami khala da nali kathoka wuklung eina masotkhami chithāda, aja shimkhur kachiva naongarā aruirā ithumbingna i khina da, iwui shimkhur khina da, iwui church khina da, Varivara nana hiyākha sakta nganaorākhami khala, hiyākha sakta Varivara nana homrākhami khala da phaningungda, zingkum 75 nganaorāmi kahai hiwui vang kathoka wuklung eina Varivara nali masotmida khalei hi kakhuimilāklu da seihā sādalei. Varivara nana sāmi kahai, somi kahai khipākhana mamalairanu. Ara ithumwui church na khi sāran khala kaji hi thukmeida ithumli tamchitheimilu, phaningkhui ngasakmilu. Church wui mission hi thukmeida zatngasakmilu da chiwui vang seihā sādalei. Ningshilāk haira Varivara, aya chonthangwui eina nitrei hi mayonrāda, arui ngazinwui khanaowa service li rāzang kahaiya ithum mi kachivali latluida Varivara nana nawui manglā kathāna ithumli khamatuimilu, mataimeithuida nawui naomayara, nawui tuili leikashiya ojāna nawui tui hāshokkida khalei Varivara nawui thangmet pangshap hi khangarumsangmilu da chiwui vang seihā sādalei. Ithumwui service hi Varivara nana rāhaophokmida nana kupsang ngasakmilu da, ithumli moreiwui eina ngatangkhuimi kahaiya Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ara ithum sola akha nganaosei, masola hi Peter Shimrana khuirāmira, chiwui thili Jubilee Committee bingli atam midalei, maron maron rākhuimilu. Achuva Korea hila ithumwui Asia wui mi sāhaoda. Korea wui tui eina, ina 안녕하세요 jiakha nathum saikorana 안녕하세요 da hāngmilu. 안녕하세요. Thank you. Ina sāki kajila hi David awungawui testimony na. Kala iwui testimony la ngasai. Kala Proho Jishu Khristali kashura saikorawui testimony la ngasai. Jubilee ringkaphā 75 Platinum li rākazanga delegate member, pastor, speaker, delegate member, kala local wui yaonaobing saikorawui testimony ngasāhaoda, ringkaphā zimiksho ngasāhaoda, ina laa kasā hili nathum saikorana ringkaphā phungshok sāda pāng kaphē miserlu. Pichi ina hāngmira, na maningmanei laa kasā atamli kaphē miki kajina. Beat chi hithāki kajina, iwui pāngli ngaraichāda nathumla kaphā miserlu. Chithāda sāda judge chi platform li khaleibingna judge sāra, hi ringkaphā Jubilee Varivarāwui manglā zangda lei kaji theikhuira. Makakaphābing chiva maningthura kaji theikhuira. Proho ili homkhamiya, ina mavātmilākmara. Wanui katim, seizat katim, pāmi ngayai pi ngasaka, Guru pamli homzatmi chinga. Imanlānga tangkhui khavai, naoho naotong chi mihaira. Nao chili shitkasangwui vang, ara ili huimihaoda, Prohowui shimli okthui chingra. Imanglāli shiren miching, awui khamashung khangarong. Shongfali thanzatmi chinga, kathi khayurli zatlala, ina manga chiluilākmana. Imanlānga tangkhui khavai, naoho naotong chi mihaira. Nao chili shitkasangwui vang, ara ili huimihaoda, Prohowui shimli okthui chingra. Yangkashibingwui mangāli, kashak kazā ngaranmi ching. Ikuili nana thao neomi, iwui tengkot pemthungasak, lukhamashanna shurza chinga. Imanlānga tangkhui khavai, naoho naotong chi mihaira. Nao chili shitkasangwui vang, ara ili huimihaoda, Prohowui shimli okthui chingra. Thank you. Phānhaira, pāng pheda lumkhuihaira. I aruiya, ithumwui speaker kathumli apologize sāhaoga aruiya, nathum Vareshiwui manner hochak sākhavai sāhaora aruiya. Aya chonthang, thāda kapā khayung eina sārā kahaina iwui hi, thāda sākhangai ngai sākahaina. Kha functionaries li pongai iwui atam hi makupranga. Asam makhuira. Rimeikapta ithumwui manner hochak eina aruiya sāhaoga, chieina ithumwui khayāshi kapaiya, kala ithumna khayāshi phalungki kajiya, ithumwui speaker arui ngayā ithumwui apam hili rāshunghaira, ithumwui North wui mi maningmana, ishi South wui Executive Secretary na, chieina ojāna Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary, SDNBA, ana akhashida nganingkāmirala. Kala ojāli ngahānngai hiya, ila matheithuda mangānkhuithuda chi, iwui khangachān rāluihaira. Awui khuching i matheira thura. Ojāna, ha? Laikoijing, Laikoijing, ningshinaira. Ojāna hithāda ringphālāk eina rāmikahai phaninglaga ningshi kachangkhatta. Ayar, mayarmeikap kaji hina, ara, tālāk kahaiya, South, kashunglāk kahaiya apamna, i South Centre li, irongli vāhaira, athumwui kashung hi mathālāk eina, building mathāmei, school building mathāmei, girl hostel mathāmeida, mathālāk eina khaleiya apamna, ojāna hithāda rākhami vang. Khikha maningmana kha church na leikashi chukmei chitheingai ojāna khanganingmilaga. Apam hili kharāmilu, ojā ningshinara. Chieina tangsākahai asama atam khuinaowa, ningshinai. Ningshire, awo Peter lila, bass lana sā, alto lana sā, flat lana sā, thāda katonga sāsira kahaina ya, ningshire, arui functionaries binglila, Jubilee Committee binglila ningshire. Ara ithum masot laa akha nganāngarumluihaosa, arui Wungringamwui chinaongarābingna sāmira. Kala chiwui thili, kharinga tui, ishi kharinga tui pāmi, ishi functionaries na pāmihaora. Ara maron maron rākhuimilu. Arui laa sāki kaji hi Kongyuiwui ara azāna. Ina thāda masāmara da leisāna kha, mi saikorana sāda Kongyui chi marāthukhala kaji chi katongana ngahānlaga, ya, ishāvā masāda ila thāda nganingpai changda. Naongarābingli thāda khikha preparation maleilākla thāda non kachup chieina thāda rāshokhaina da. Ishāvā rāngailāk eina aruilava thāda katonga meeting chi YouTube li yanglaga pamda khaleina. Ava eina avā chi rālākra da ani aruila shimli mapamla kazāt ngahālaga pamda khaleina da. Arui thāda YouTube li yanglaga shonang shongfali kazatli, kazing marok vai, ina seihā sāmida lei ko, ringphālāk eina unghaolu da ishāvā ningai malāk eina pamda lei, aja meeting hi ot kachungkha shoihaira, shoihaira da kha. Ina, ya, ishāvā khi mathālāmana, atam phākhamei leisāra da YouTube li katonga sātheilaga, da photo la chiholu da, photo la kapkhuilaga chiholaga thāda enjoy sālaga pamda lei da. Ishāvāna ringphāmeithui kaji chi thāda naongarābingli thāda masot laa kasā hi ringphālāka, chieina aruila YouTube li yangda leira kha, ishāvāna marāsālala, awui mahut sāda, naongarābing hina sāda khalei hi thāda nathumna, ishāvāna da khuilaga yangmilu. Ana nathumli rātheikhangai chi kapai maningmana kha thālala, phākhavai apong leida leira da, aruila ani shimli mapammana thālala, nathum saikorana seihā sāmilaga hikathā thangkha mathangkha ram hili ala rātākhavai atam chi seihā sāmisa da hāngngai cho. Ili leikashi Jishu, nawui ngalemli pamkha, tharuwui khangaphaoli, siphan zingrot kharāli. Ili khayin pimilu, kala kashi apamli, ili ka shapmilu, O ili kahuimilu. Imanglā ngayin khavai, khangatei maleiluima. Ili machihohaila, khamayon miphalunglu. Ina namangli shitsang, namang ngachon khamena, angachang khayu eina, ili kafu khamilu. Namangli ina ningchāng, nawui eina samphangser. Kakazābingli raimi, mikhangapeoli rakmi. Kathar hi nawui manga, imakhamashungana, imoreina pemtinghai, na lukhamashan pemting. Lukhamashan leikashi, nali pemting eina lei. Ashiwui uru china, ili tharngasakmiya. Na ringkhavai uruna, ina khalem eina khui. I wuklungli machatla, uru thāda shokmilu. Thank you. Thank you. Thank you. Matuimiwui pheisin sāda kathara tui akha khani yangngarumsa. Ephesians kapi kasang 4 tuizā 25 eina thuida 32. Chiwui vang eina makapikluialu, mi kachiva okathui kharumabingli mashun tui matuiphalungra, kaja ithum Khristawui phasā kaisera. Malungvāt ngaroklala morei masāalu, kala langpongda malung mavātalu. Chipili apong maphāmialu. Khaliana maliluila khamashung ot sāphokda awui ringkhavai kala kachāmbingli ngachonmikhavai phāranu. Ramkai tui mamatuialu. Kha kannākapai reisangkapai tui matuida kashābingwui vang phākhavai sālu. Kala ngatangkhami zimikshowui vang nathumli mahor namkahai Varewui Manglā Kathara chili makhanang ngasakalu. Ningkakhā, ningkachot, malungkhavāt, khonkazar, khamashat, kala yangkharing khangarok saikora chi horser haolu. Chiwui mahutliva Khristawui mangāli, mangā eina Varena nathumli pheokhami chithāda, nathum akha eina akha pheomingarokda, malung khanim eina ningaishingaroklu. Hi Katharawui tuina. Ajawui Jubilee hili rāzangngailala phasāli kakhanang leihaoda, phasāli kakazang, sorry, phasāli kakazā kakhanang leihaoda, kala ot masākapaiwui vang mangarumrala, live li yangmida khaleibing, nathum saikoralila service hili welcome sāluishitdalei. Hi achonthang eina hāngpai kahaina, kha hi ishiwui shortcoming na, pheomilu chiwui vang. Ara ithumna masot laa local church choir wui eina nganāngarumsa, chiwui thili ithumwui khayāshi khangayiya Matuiminaowui atam khuimiranu. akhon chi nganālu, Prohona ngashithaili mangapatlākmara, Jishula rāra chi, na khisāda maikhayā mang phāzatli. Pamrei akhamang, kachihān akhamang, khisāda Tangkhulli ra, hiya kapangapāda, rot marāda khongnai sā, kathem thangkhameibing, nawui eina rāpākhangapā. Mangkhamabingli, nawui kathem chi eina khamashung matamila, pangapā ngasakta, akha eina akha yangkashi yangkashi mataisang ngasak. Pamrei akhamang, kachihān akhamang, khisāda Tangkhulli ra, hiya kapangapāda, rot marāda khongnai sā, kathem thangkhameibing, nawui eina rāpākhangapā. Nawui kathem thangkhamei, Vareli theirekta, aja ima Tangkhul ra, akai khani sāda, chayang ngasakhaira. Vare ningyāng maung nawui kathem chi. Pamrei akhamang, kachihān akhamang, khisāda Tangkhulli ra, hiya kapangapāda, rot marāda khongnai sā, kathem thangkhameibing, nawui eina rāpākhangapā. Arui ngazinwui laa khangahānwui result chi iwui ningli Ojā Peter li mihaosa da phaning kasāna. Kha announcer na flat akha zanga jihaoda. Ojā Reverend Kongyuwui ara ngarābingna first tāhaira. Chieina Ojā Peter makhananglu na second tāi. Khangatei katonga chi third li sangmi kahaina. Iva Jubilee kuphailaga kharā thāya. Shongfali mi kachungkha ngaroka. Necktie la sanga, sam kacherbingla zanga, kahungla zanga, shongfali samkaphang tharanli iwui ningli Jubilee kupkahai da, da phaning kasā, rāyang kaja kachungkhala leisai, ringphāya. Jubilee ringphālāk eina mayonhaira, haophokhaira kaji chi shāya. I masākapai ot akhawui vang adjust sālaga, arui ngazin hi rāmatuihaoga da pastor li permission khuilaga mayākhangarokwui alungli kharāna. Huikahai hiwui vangla maringphāmana, kha timing machākhangarokwui vang maringkaphāla masāmingaroksa. Puili 2018 li Noah wui atam thāda ngayā last service li ithum kachichāwui pamkhavai thing chili kānganinglaga khanaowa service quadrennial hi ground li kasā chi ila zanga, laga Noah wui tara khangaphum chili ila zanga. Ringphālāka, Poiwui church wui member saikora mili ngahāntheiya, shebala sātheiya, kashunglāka, kathem thangkhameila kachungkha leiya. Hili Manipur wui Legislative Assembly wui Deputy Speaker wui ramna. Ngalei hili kathem thangkhamei shokki kaji aruila tarākha leida lei kaji hi shāya, chiwui vang ringphāya. Rithuida Governor of Manipur ana 28 January thang Manipur wui religious leaders makali ngahotlaga Raj Bhavan li iwui Manipur wui mibing saikorali pao hi kha hāngmilu kaji pao chi rithuida hāngchiphunngai. Nathum saikorali pao hi hāngga. Smallpox eradicate sāhaira. Shimān ngasakhaira. Kalikhala smallpox kazāda lei jiakha lupā hiyākha award mira kaji notice leiya. Kazāt kashi hi cholera, aruila flu type kachungkha rāya. Chiwui ngachaili COVID-19 hi, COVID-19 la variant kachungkha leiya. Chiwui ngachaili Delta variant hi sāshilāka. Hina mikumo kachungkha khuithuihaira. First trip li mi kachungkha thiya, second trip lila mi kachungkha thiya, arui third trip rārāda lei. Chiwui vang eina ramnaobing saikorali vaccination hi khuihaolu. High Court na, Supreme Court na khipālikha compulsion, compulsory masāpaimara, namphu masāpaimara da order leiya. Kha nawui kazāt, nawui condition athishurda governor na hānga. Vaccine kakapbingva ngahāpaimeiya. Vaccine kakapbingla kazāt hi zira kha athumva, athumwuili previous kazāt kashi maleiakha thakta raira, ngahāpaimeiya. Kala ithumli ara 60 years and above, third booster chila kapmiserhaolu da hānga. Chieina kachichāna decision khuilu, ana khararchan akha hānga. Jahaz tonglaga, marikhong tonglaga, ngayiya lungli zat mahungda leilaga, awui jahaz chi wreck sāhaowa jida, tāzanghaowa jida. Chieina tarali ngaphumhao. A hi riyaklaga, mi chipa chi riyaklaga, island akhawui atungli tara ngaphumserhailaga atungli coconut wui arong akhali kangayuilaga pamsāya. A hi Vareli katheiya mina. Lord, save me. Ili khakānmilu. And I know that, ana kahāng, Prohona ili kānmira da. Po coconut arong chili po tiklaga ngarai chi, helicopter akha rai chi. Helicopter chi, ta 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 ta, oh, hili coconut arongli akha kangayuida lei. Kānmihao, kālu, khara chi chuhotala, kālu chi, I makāmara. Kathāo khala chieina, "The Lord, my Lord will save me." Prohona ili rākānmira ji ji. Mangarairarthuda zatthuihaira. Khaleilakha jahaz akha rārāsai. Chieina hili kachikathā shipwreck chili mathila ringda khalei, akhon shāda leiakha, rālu, marikhong hili nali kānmi khavai rāhaira kaji eina, a mavāmara jihaoda. He said, ana khi hāngla jiakha, "The Lord, my good Lord will save me." Iwui Prohona ili kānmira jihao. Kakathuma marikhong rālaga rāvaolui, chila ngaka jihaowa ji. Chieina, a yang karangkha rarkida, chili tara chili kasikla zang ngaphum thathaowa jida. Governor wui message va, "The Lord has sent," kazāt kashiakha kashok tharanli, thangkhameibingli vaccine semngasaklaga, mikumowui phākhavai ari hi kasemna. Hi helicopter na jida. Helicopter li zangkahaibing, jahaz li zangkahaibing, athum chi Prohona chihokharāna da khuilu jida. Kachikathāna, iva vaccine khuilala, mila vaccine makakhuibingla thi, khuilala thi, i makhuimara jiakha nawui decision lo. Kha arui hi jahaz va rākahaina. Ithum chili tonglaga, ithum, let us save ourselves. Ithum khalatta kazāt hiwui eina kānkhavai sāsa. Leikashiya Poi Baptist Church wui yaokahoma Ojā Ramthing, Reverend Ramthing, ithum ETC li ngasopamma, ina zingkum akha khani senior sāya, zingkum akha khani jang. Okay. Yaron matheiya. Poiwui mina chi kharewui einala theiya, aja hili pastor sālaga, hithāda yaonao saikorali ngakuilaga Jubilee khamayon samkaphang, Reverend Ojā Ramthing alungnao, nali ningkashi khayākashi phongshokdalei, committee binglila phongshokdalei, ili hokhamiwui vang. Iwui co-speakers athumlila ningshihaira, athumna mathāmeikap kaji message chi deliver sāhairara, i mashāsālala. Mi kachungkhana khanganā samphanghairara. Yaokahomabing, nathum saikoralila iwui ringkaphā ningkashi khayākashi midalei. Varena somiranu. Hili pastor sākasābingwui naongarā ara azābing, pastor bing nathum saikoralila Varivarana somiranu. Hi nathumwui shairanrawui, nathumwui seihāwui atheina. Aja Poina hirangkha ringphālāk eina okthuida khalei hi nathumwui sāman Varivarana miphok kahaina kaji hi i shānkhuiya. Rāzang kahaiya choir member bing, kala khareli choir sākahaibing, kala hili pamda khaleibing, ithum saikora aringaya. Ara atam matāranglakha eina tangda ina matuihaora. Chieina pikhangaibing kha khanglu, kha mapingaikha tui hi saklāk eina ithum khanganā ngarumkhavai sāsa. Jubilee kum hiya mai khayā jida. Mai khayā kumlākra. Pheomi khangarok, chimi khangarok, leiman kokmi kashap kum, phasāwui ringphākhavai kaphāli, shayon mangyonda acham aramli maishida mangakarthuirarla, chiwui phatopli narkahaibingwui vang, zimiksho hi, kum hi, khamahaiya ringkaphā zimiksho ngasāranu. Church wui discipline li narkahaibingla chihokhami kum ngasālākranu. Kazing wungram, kazang makazang, kazing kakā makakā chiya church wui pāngli maleimana. Kha ning makhangateibing, ngateilala ngatei kakharekabing, athumli kahāng maningmana. Varewui bicharna. Khongnai mashit kakhui kum, shangnao, ramnao, ngashim kakhui, reconcile kasā kum, mirin ngachei kakhui kum, tamkashi renew kasā kum hi ngasāsa. Jubilee khamayon eina church khu kaihaowa kaji chiya manglāwui Jubilee, Vareshi rarhaira kajiwui, Vareshiwui acham maningthura. Iwui ming list li mazanglala, ina sākahai khamathā ot leisākha, Varewui record li khalei phāmei. Okathuiwui record li leilala, kazingramwui record li aming mazangsākha, wungnao sharva kasāwui kankhana khikha maleipaishina. Thākha arui ngayā Platinum Jubilee hiva rarkahai Vareshibingwui ringkaphā zimikshona. Thākha rarkahai Vareshi rin hi kathākhala kaji chi ithum machukngarumsa. Na rarkahai Vareshi akhana. Rarkahai Vareshi rin kathāda theira? Na mature sāhaira, ta English liva, rarhaira. Na hi mature sāhaira kaji chi khina machutra, kathāda machutra, khi sāra kaji hi kashirngaiya arui ngayā. Shapshi tuili maturity. Maturity kaji hiya Meitei tui eina mapung phāraba. Chang rarkahai, peichao kahai, kashung chao kahai, heijing phāraba. Athei shaipai kahai, mothei chi awui heijing phāhaira, mapung phāhaira, mature sāhaira, shaipai haora, shaiphānara, shimnara, shingmeikhara, hakmeikhara, pāngmeikhara, athāla pāngsera. Ina lairik akha kapāli, John Stott na awui lairikli, "There are many false Christs." Makhaninga Jishu tarākha leiya, Khrista tarākha leiya. In the religious supermarkets, religious supermarket li Jishu kachangkhat makhaninga false Christ kachungkha lei ji. Chieina denominations contrasting Jesus, Jishu Khristawui maramli ngatei ngatāda khararchan sāda khalei, ithum shāya, kapikahaila theiya, authentic Jesus, kachangkhat khamashunga Jishu chi kachipākhala kaji hi matheirarmana. Chieina lairik chi authentic Jesus, Jesus the clown, Jishu hi semkakhuiya, sākakhuiya, Jishu the clown, Jesus the superstar. Chieina the capitalist, chieina the socialist. To Jishuwui maramli so many false Christ kapihaida lei. 1929 li Madison Avenue da awui lairik akha, The Man Nobody Knows. Khipāna makatheiya mi akha da ana lairik akha kapiwui last chapter chili, the founder of modern Jesus, the founder of modern business in Jesus. Jishu Khristawui business founder of modern. Arui arui kathar, shokthathar kaji modern business chili ana kahāngva Jishu hi arui kathara business akhana jida. Hi phap tāshira jang, machuksai ashama, nana phap matākha ashama azing chili phap tāmeikhar haora. John Stott na chili kahāng pava, if we want to grow into maturity in Christ, ithum Khristali kachangkhat rarsang phalungsei, rarsang ngasak phalungsei jiakha, we need fresh vision jida. Jishu Khrista chāmkahai Khrista pa maningla, ithumli fresh vision, kathar vision kathar akha darkar sāya. Vision kathar chi khikhala jiakha of authentic Jesus. Kachangkhat khamashunga original. Nagali maningla, Nagali pa hiva false dala. Kha kachangkhat original Jishu chi theingaikha, the real Jesus, kachangkhat pa chi theingaikha, not a caricature de. Caricature jiakha ithumna picture yanglaga ningli hisap kasā, hida leira, ada leira. Naoshinaobingli ojāna Jishu Khristawui ama chi chithei jida jang. Nathum mathei theiya. Khipākhala hi chi mayangnao chi. Achang chi caricature. Khayangliva Jishu Khristava mayangnao thāpungdala. Morha kharlaga chieina. Athumnava mayangnaona chi jang. Kha chitheida khalei pa chinava, this is the real Jesus. A hi Jishu Khristana. Ana ithumli huikhamiyana. Hi theikhavai, chi kachithei ithumna caricature yangda khalei pava naoshinaobingna pictorial presentation thāda katheina chi. To, chieina, an authentic Son of God, Jesus, who gives salvation. Ithumli huikhami, khuirākhami a chi authentic, sālāk kahaiya, original. Second hand maningmana, original. Samkaphanga Jishu lāka. We have so many maturities. Maturities hi kachungkha leiya. Hithāda leikho, physical maturity, samcher kahai. Chershi haila, oh, rarhaira. Cho. Physical maturity, intellectual maturity, psychological maturity, spiritual maturity, moral maturity. Chieina, arui ithumna phaningda khalei pa hiva spiritual Christian maturity. Vareshi ithum rarhaira kajiwui khutam chi khikhala. Vareshi kasāngkha sāhaowa da, ministry zingkum kasāngkha sāda, anniversary kachungkha sāhaowa da, a chi mature sāhaira kajila. Kui cherhaira, church wui pioneer leader sāsāya, haokaphokwui eina thānkharāna, ministry zingkum hiyākha sāya, kāhaira. Kha, leikashi mathangmei. Kha, chikhami malei. Kha khongnaili mamizā mamingai. Scripture reader na pāshok kahai chi machuk yangsa. Chiva mature sākahai mi akhava chithā kajina. Ramkai tui mamatuimara, mature sākahai ana. Vareshi mirinli mature sākahai ava makapikluimara, maliluimara, masuingaruiluimara. Ava pāngting kahaiya atheirong. Mi kachivana awui ngalemli sokhami chi samphangra. Kachamnaoli khayang tharanli a mayangtheimara. Marānaoli a mayangtheimara. Iwui thohaira kha kuphaira, machuk machumara ava. Leikashi makhaleiya mi chiva mature sāhaira, machimana da hāng. Degree eina mayangmana jihaira. 1970s li Islamic and Christian religious practices akha Nigeria li haophoka. G.K. Chesterton kahona aming chi coin sālaga Chrislam, Christian eina Islam ngarumlaga chang. Chi 1970s li Lagos kaho apam chili shokkahaina. Chrislam hi Islam la ithumwui Torah, Genesis, Leviticus, Number, Deuteronomy, Exodus, phangā chi ashila Muslim la chi tamma. Ngaraichai. Kali vāngapak khala jiakha Abraham na Isaac pharākahai thili, Hagar wui naomayara, khipā hoda? I mi hiyākha Ishmael jida chang. Ishmael rida pharāya, Isaac rāpharā kaji eina Sarah na, oh, ara ila iwui nao leikachang haola, Ishmael li raithāhaolu jihaida, lamhāngli a raithāhaoda. Hagar na kazingram yangkālaga, Proho, hi ili kathālu jikhala narao ili. Varivarana tuingashit sāmihaoda, I will not leave you. Nali desolate masāngasakmara. Ina nali kahaka nation yur sāngasakra kaji leida. Ara Isaac wui eina maron maron, Ishmael wui eina maron maron, yur khani hi yangshi ngarokda chi. Ara chithāda Muslim wui background li Vareshiwui background hi ngarummei kaji, chiwui ning chieina, ara G.K. Chesterton na coin sākhuilaga Chrislam da dharma akhala shokmi kahaina. Movement hipa hi Yoruba kaho South West Nigeria wui mina, ana haokaphokna. Leikashiyabing, Vareshi hi rarhaoda sānhaira. Muslim eina Vareshi khani hi ngarumlaga sāra da chibing china haokaphokna. Kha reality va Khristali matheishing kakhuiwui result sāsāya. Vareshi mature kasā chi nguida mature sākahaina, sānhaoda chi rākashokna. Principle khaleiya mi, integrity khaleiya mi, mili bichar masālui kaji mi, Kachamnaobing, marānnaobingli leikashiya mi. Situation li chingri kahai tui matui, chingri haikhangasaka peacemakers. Athei mingkahaiya, mature sākahaiyabingwui eina shoka jida. Matt Brown, Matt Brown na nathum Google yanglaga lei yanglu. Chili ana signs of maturity phangā mihaida lei. Vareshi sālaga mature sākahaibing chiva gospel chili mangacheilākla horzak original chili shitsangchingra, ningsanglāk eina hotnāchingra. Mili miwui khangui point masāluimara. Kakathumali tui matui ngasharlāk eina katharan khi matuira kaji theira. Khalatta machihānla Khristali chihānthui kahai mi ngasāra. Shitkasang pheikar mangā khuikhavai effort mi shonshonra. Hibing hi mature sāhaira kajiwui sign kachitheina. Jishuli shitsangda huikhami confirm sākahai, kala manglārin rarsang mamānda, manglārin rarkasang eina ngasoda seihāla sātheina kahai, commitment leikahai, katang mavaila Jishuli kahao shonshon, Jishuli shitkasang chi mamalailāk kaji, chi manglāwui athei matheira. Galatians wui chapter 5 li kahāng chi, chi ungshokra. Kashi kaphā theikahai, kala kaphā mashun makhui, kapangkhui katheiya, sāngayiya, khamashungana kaji theitheilaga, makasā chi moreina, a chi mature masāmana. James wui lairikli chapter 4 wui verse 17 chili kapihaida lei. Proholi nganaida okthuida leila, kahāng nganāda leila, shiyan mayonda leila, khamashung minam mapao hāshokda leila, rumors, false teaching. Shākhui khaleoda phāmatāla pao hāshok phāphā kaji. Rumors hi spread sākatheiya chili zangda leila. False teaching, khanguiya tamkachithei chili nganāda leila. Leikashiwui phei nailakha, leikashiwui tui matuilakha, leikashiwui chara tālaga, ringkaphāwui chara tālaga, ringrumda leila, 1 Corinthians chapter 13 wui verse 35. Chikathā mi chili Jishuna, "You are my disciple." Na changkhat iwui sākhangathana kajina chi. Church li katomda leila, "You are my disciple." Tithes mashungda mida leila, otram ngathada leila, "You are my disciples." Khukai ramkai tui matuida leila, "You are not my disciple." Na iwui sākhangatha maningmana. Theikhavā leilaga mashungda ringda leila, vision leilaga na shimkhur naongarābing ringrumda leila, Colossians chapter 3 verse 2 chili, na mature sāphok haira. Khamor morsham malei control sāda leila, sākakāli zangda leila, fitting grace to those who hear up. Nganākhui kahai chi lukhamashan painting haida leila, spiritual discipline, manglāwui discipline chili enjoy sāda leila, na seihā kasā marekda leila, fasting khuila, worship kachingla, fellowship vāda leila, na ning ngateida leila, na chikhami leida leila, Bible pāngaida leila, Prohowui tui chili rikachang na maleikhala. Psalm number 19 chili, na Prohowui manglāwui maturity chi shongzali zatda lei. Jishu Khristawui mingli business kasā kaji hi mahāngngailala aruingaiya ithum hāngrumhaosa. Contractor bingna contract wui ot sālaga aman kapai materials sanglaga shongfa thong sākhami, shim sākhami, school building sākhami. Hi aman kapaiya Vareshiwui achamna. Aman kasaka Vareshiwui achamva, ila tongra, miwui vangla kankhana mashun chi sāra da sāya. Kashurabingna Khristawui mayangda donation mikharā chi horzak eina mamila katei zālaga, receipt voucher semkhuilaga, NGO, Jishuwui NGO sāzatda khalei hi mature Christian wui acham maningmana. Prohowui sharuk mikharan mamila tithes khangathum hi, nali Prohona hiyākha milaga, chiwui sharuk khuishok khangayi chi makhuishokla, nana ngathumda kasā chila na mature makhaleiwui vang mamikhangaina. Na mature masārangai kajina. Church wui lansin hiya kathara lanna, masingyonpaimana. Rarkahai Vareshi, mature sākahai Vareshi kachangkhat china church li sincerely, ningtharlāk eina, transparently, lupā 10 samphanga, lupā 2 zathaowa, chishat taiya kaji chi, blamelessly, shat makakāmi, lanli kathara pāng, you know, lansin rinli kathara mi, tharlāk eina otram khangatha mi chi mature spiritual leikahaiya mina. What about maturity in education? Shimlāk eina shānakha Poi Baptist Church hiva chungra. Kakashunga khayāshi kapaiya mi tarākha leida leira. Vareshiwui ethical values acham aram khina shimān ngasakda leido? Ram hili zamkhor ari arai kashai mi malei. Leisākha, chibing chi spiritually mature makasāwui vang da leira. Lairikva them, acham maphālāk kaji. BA, MA pass sālaga shuingarui zatda khalei. BA, MA educate sāhaira, ava mathālāk eina tamkhui kahai mina jilaga shuikhui kapai acham akhala makathei. Athum chi mature masārang kaji, athei mamingrang kaji thāda Vareshi kateina yanga ji. Meitei mayangna kakahao mayākhangai akha shāchinga. Tangkhulnaobing, Vareshibing, shongfa pheili hanthing thingna raha aman kapilaga haihaora, kokta akha haimihaora, dukandar maleimara, nana ningkachāng ot chi khuilaga chiwui aman chi kokta chili sangmihaora. Meitei pānganwui leirakli chi haimini jiya. Maleisāmara, ngathor shong thuikhayang jang. Kha ishi Tangkhul ngaleili, ina aya shongfa pheili kachungkha theiya. Hi Mapithel, ishi STNB wui katāvak, Shingkap, Chi shangakha chi theira. Arui Talui junction chi makānlaga chi kachungkha theira, shongfa pheili chithāda haikhami kachungkha leiya. Chili Meiteinaobingna ithumli tarākha kahaowa. Hao machāsa, pukchel yamshenga. Atam akhali, atam akhali iram naramva kathākhala matheimana, chāpi masangngarokmana. Makei hi chāpi masangsāmana. Aruiva Burmawui chāpi kaho hoksangla shirei thei jiko. Khangak chang. Kali atamkhui jikhala. Laa chi ithumna makathei chang, thudula sāthei, sātheina kaji. Maths va mathemlāk kaji ya. Science va mathemlāk kaji. Mathem phalungmana jihaoda Tangkhulnaobingva. Science, maths va makatam phāmeiya da kaphaning kachungkha lei. Kha laa va chang choreography sāyang jina. Step akhala manguimara. Step sākhalangda leira, chila by heart sāshappai chieina, ya naongarābing thangmeina lei. Ara hi, chungmachulu. Chāmanglaga maokpaimana chi theiya. Shimkhur chingri kahai maleimana chi theiya. Naongarābingli khamang kazā naobingna da mina matuiya. Thālala machakmimana yang, matheimimana, mangchakda khalei, Vareshi kachungkha leida lei. Athum hi aman kasaka church wui mission field na. Hili acham aram deficit dala kapida lei, spiritual deficiency dala kapida lei. Ara ngazan haira, Vareshi ngazan haira kajiwui signal chi kakapina da khuiya. Leikashiya, ithumwui New Testament wui hero Paul kajipa hina church bingli Proho kharā tharan, kala khayon phenkhavai makhalei, makham kahai church sāda awui latkharāli leisālu kaji hi aja ithumli chithi hi kapirāda lei. Doctor Howard Hendricks na chili hithāda hānga, "You cannot give." Na mamirarmara, na maleiakha. "You cannot impart." Mili matamchitheirarmara, na masāakha. "You cannot teach." Mili matamchitheipaimana, if you don't, nana matheila kathāda mili tamchitheira. Na pangshap maleila mili kathāda ngachonra. You cannot impart what you don't have. Nana makhalei chi mili mamirarmara. Mark chapter 10 wui, 12 wui verse 29 to 31 chili, Jishu thāda awui acham aram kasā chila akhana, ot panglāk eina sālaga iwui kachot hi, yo, iwui eina mi kachikathāli kankhana mamipaikhala kaji hi, hina chi. Paulna chi hāngchinga, mili tamchithei theilaga na khalatta disqualify sākahai. Hi sign of weakness. Vareshi nawui tui khipāna khuirakhala. Aja, aringya, Poi Vareshi saikorali, kala rāzang kahaiya nganāda khalei saikorali, na hi mature sākahaiya, rarkahaiya Vareshi rin chili mazanghairakhala. Na hi nashi shimkhurli makannākhala. Naramli na hi makānna khalei. Nashi shimkhurli na hi makānna khalei. Shepshi tuiliva, na hi, are you being useful? Nang hi, nangshi kannabra yumda? Na khaleiwui vang shimkhur nganang ngarokda leila? Ara na hi mature sālāk eina arui ngayā, ithum machuk ngarumsei. Jubilee hiva plan sālaga kasā Jubilee nei. Number one plan, kashak kazā plan, kapi kapam, presentation, kala message chi hibing hi matui ngasaksei. Chimang china Jubilee complete masāmako. Jubilee hiva plan kasā ishi rarhaira, thākha Jubilee wui follow up khi sāsi kaji hi khamataiya. Chi mature sālāk kahaiya Jubilee committee bingli hi machuk ngasakngaiya. Chithākha leikashiwui ningai alungli khamashung tui matuida apong kachui kachivali akuiya Khristawuili ithum rarsangra. Theihairasaiya, ngapeoluihaowa. I shimānhairasaiya, i samphangluilaga shimānluishithaowa. Kaphā kashi theihaira. Kaphā chi kapangkhuilaga ringkhavai sāra. Hi mangakha, hi sāakha maokpaimara, ot chi masāalu. Rarkahai Vareshi rin, acham mirin chi ringkhavai future vision hi leilaga ot sāusa. Ram hili IAS akhamang leisi chichang, IPS akhamanglala shoksi chichang. Ram hili police officer, army officers, doctors, engineers kachungkha shoksi chichang. Chi mavātsāsi chichang. Leiranhaira ko, 75 years. Leiranhaira. Kashungranghaira. Peichao kahaiya Vareshi ran kahaina. Varena somida sorkarwui legislative, ain kasema, government wui pangshap kasinga akhala shokluini chichang. Shongfawui zat kachida phaningungra. Hanungaiakha malaihaora. Ina Mapithel area chili kuilaga zat, contractor bingna ot sākahai chi Vareshibingla, mavareshibingla ngaraichai. Mathākhamei maleimana. Leikashiya ramnaobing, zingkum hi Jubilee kum ko, 2022 hi Poi Baptist Church hili shimkhur kachiva achukumva pheomi chumi ngarok haolu. Achukumva rarkahai Vareshi rinwui acham aram chi sāchithei haosa. Jubilee kasāwui ringkaphā chi leirumsa. Stubborn habit, machihokapaiya habit leikahai nali achiva Khristana pangshap mida chihoshap khavai. Latunglo avāvawuili. Church wui ayarli pamda khaleibingla hanungserlu. Poi Baptist Church hili lungsanglāk kahaiya Vareshi rinwui ringkaphā chapter kathar akha haophok haosa. Centenary liva kachungkha maleisāmara. Chieina aja Jubilee hili samkaphang ithum saikora ringkaphāwui salam hāng khanaowa service sāhaida chang, shimkhur kachivali Varivarāwui sokhami vāshungserranu. Katamnaobing, khanuithotbing, hotnālu. Ava avāwui kahāng nganāda ram ngalei hiwui akhava sālu. Varivarāna somida ngalei yaokasang athā kachungkha hatkakhuiya ram ngasāranu. Jubilee kum narkahaiya acham aramli kala kashai kasakli machihorarla leikahai katonga nathum saikorala hanunglu, church li lumlo phupaina Jubilee wui kum hiwui eina haophoklaga kathara Vareshi mirinwui chapter akha haophok khavai sāsa. Yaokahomali, church member saikorali, kala yaokahoma saikora ili rāda khalei nathum saikoralila Varivarāna somiranu. Amen. Ojāli ningshi haira, ithumli aman saklāk eina rarkahai Vareshi mirin kajiwui maramli maisā eina tamchitheira kala hāngmihaira. Nathumna shākhuihaira kala nathumla nganākhuihaira da shitsanga. Manglārin kala phasārin ithum rarkasangwui mirin chili ringkhavai kala zatvākhavai sāsa, kala ojāwui ministry, awui shimkhur, Varivarāna somida awui ministry lila mangā khavang sāranu. Ara ithumna ningkashi tui hi Jubilee Committee wui eina ithum nganāngarumsa. Pheomilu, i ningkashi tui matuikhavai maningmana, ina tamboda khaleiya ngateilāk kahaiya. Nei, asama ningkashi tui chi khangateina rānaora. Athang ina manner kajipa hi, achon nanga ojā nali thāda full respect sāda yang, aja khanaola khanao sāhaida, disturb masālākla matuingasakra jihaoda, disturb masālākla ojāli rimeikapta sāmikahaina. Katei thanga ojā, nawui atam paikhuilaga ojā hili khani leilei, speaker khaniwui atam paikhuilaga kachungkha disturb sāmikahaina. Aja disturb masālākla matuingasakhaosa da khamatuina. Chieina iya ningkashi tui khamatuipa maningmana kajipa hila hānglaga, khangatei shong vāluihaoga. Ningshilāk haira ithumwui Jubilee kuphaoda, kupkasangla atamla sāhaoda, atam akhalei fui, vātkha fui. Ningshina haira kajipa hi hāngshokngai, kala hili ngasoda, presentation, iya presentation maningla, nganingkhavaila maleimana. Chieina presentation miakha apāng kapheka nathumla mapingailuiki kaji. Ojāwui chi pingaiki da sā kajila. Chieina pāng pheluiki kajina. Chithākha katonga mapingailuimara. Ara yangla ojā mapingailuimara da athum. Chieina presentation mikhavai sāsa, ningshi tui khangatei rālu kho. Chipa chiya. Ithumwui presentation manothak pailaoda ithumwui ningshi mikhavai khalei lei. Ina rimeikapta ithumwui khayāshi paiya. Kala Khristawui mingli leikashiya Ojā Khushim, MLA, arui arui present sāda khalei MLA, ali church wui ningshi chiphunngai lei, chieina ngarānkahaiya pānglan chi, ithumwui workers akhana kharā khuimilu, ningshinakra. Chiwui thili, ithum pānglan kachungkha leifui. Aja hi, kaphesai pāng kaphesai mapingai khavai. Chi maningakha pingaihaora. Ojāli ringphālāk haira, ningshilāk haira kaji tui hāngchiphunda lei. Arui akhashida deacon shokmilu, deacon na akhashida shokmilaga, ojāli Deacon akhashida shokmilaga deaconbing chi akhashida presentation hi kakhuimihaolu. Deacon akhashida shokmila. Rimeikapta ithumwui assistant pastor, chieina clerk, accountant, ashi ithumna shokreimilu cho. Chieina deaconbing kayākha kakhala deacon kakābing kāsālu. Makakābing chi masamphangluiki jila. Deacon kakābing kāmiserhaolu. Shimrei panoi tam laina. Ojāna. Ojāla shoklu, ishi pastor shoklu, ini panglan miki jinei, ina handshake sāhaora, ojāna panglan chi arui ngalan miki jinei. Now, kai. Zingkum kathum khalang haira, deaconbingli ot sāngarumda, aja rāshungda ithumwui lungli khikha problem mashoklākla, khikha khon kachar maleilākla hithāda Jubilee kupkasangwui ningkashi hi panglan sākhangainei. Deacon makapai leisālala, ngarinmi kazangra, deaconbing kachungkha kitchenli ot sāpamda lei. Hiwui thili zangmihaolu, arui nathum thakta zangmihaolu. Hiwui thili Jubilee Committee thakta zangmihaolu, Jubilee Committee rāmilu, iwui Jubilee Committee. Ojāna panglan chi mipampamlu. Ishiwui Jubilee Committee thāda shokmiserlu. Shunaola mayarnaola mapairangai, thāda shokmiserlu. Maphur chuya, haifunu ya, achak chitheiura ithum khanao. Chipa china ishiwui secretary nei, ara chi committee rārat lei thāda. Nganingfulu, ojāna mi phāphā kahaina ishi pastor na. Kakhaneli ishi committee nei, kakathuma china ishi chairman nei, khamatiya china ishi committee nei, kaphangā china ishi secretary nei, katharuka china ishi committee nei. Hi ishiwui committee bing nei. CYS eina women na committee masāngaithula. CYS eina women wui, ina ningchāngnaida, CYS eina women wui executive hi zangphalungra da, deacon mazangngaisālala, women eina CYS secretary, women chairman secretary, CYS chairperson eina secretary. Hithāda otlāk, ot panglāk eina ngathum ngarumrā kahaina. CYS. Hai. Pachao pala lo phakne. Pala lo phakne. Youth pasi youth chairman eina secretary. Zangmiserhaolu, thakta zangmiluhaolu, chibing chila. Achak mai ngailuimana ila. Arui ithumwui alungli, kasāpaina tangda ithum rāzang kahaiya church bingli dish chi chokhavai sāra, athumna mathālāk eina ithumli dish khuimi zatda lei. Mathālāk eina iram, khikhala location la mathālāk eina khuimi kahaina, church rāzang kahaiya delegate saikorali ishiwui dish ya chihorāmiser. Chieina ishi rimeikapta TTA pasi hili kharāmikila, TTA wui eina rāda khalei. TTE Tangkhul, The Tangkhul Express pasi. TTE. Ashina hiwui kharāmila. TTA, TTE, TTE. Ishi Tangkhul Theological Association wui mi sāhaida leishilui china TTA. Chieina TTE kajipana. The Tangkhul. Ojā. Animra, The Tangkhul Express pasi khani chi. Ningshinaira ojā khaninila. Chieina videographer. Khangatei cha. TTE pasi, TTE pasi. Arui kha videographer pāshila ngasomihaolu. Video pāshila. Videographer, ha? Sklai le. Sklai le than. Okay, okay. In charge kachungkha lei. Ot kachungkha sākhavai in charge kachungkha lei. In charge wui mathungan eina mic operator, ithumwui Sanjay, Mister Sanjay. In charge katongawui mahut eina ali church na in charge katongawuili ningshihaira kaji hi mahut sāda chiphunngai. Ha? Mo lam tu. Sanjay no ko sumiro. Hanwui in charge, mess wui in charge, officer wui in charge, yaruiwui in charge, yolawui in charge kachungkha lei. Kha mangrinrarthura, ichi mic operator mangli hithāda chihomihaoke. Chikau thanmi pisa paitu, paitu. Ajawui functionaries thanmida khaleibing saikoralila ningshihaira kaji chakmai mang hithāda chitheikhuingai. Athumnala kashokmiranu. Mister Ramchui, Malok, Aping, Raising, Apem, S.A., Lechon, Raising. Hibing hinala kashokmilu, ningshilāk haira nathumna, mathān thutu phayākha otram ngathāmi kahai vang, ningshihaira, ningshi kachangkhat haira. Ningshilāk haira, ojāla zangmihaolu thakta, athumla thakta pammihaolu. Ina hongaimeikap kaja, ina leishimeikap kaja, here specially invitees thāda ina leishimeikap kaja, Ojā Shanao Ngalāva, Miss Ayung. Ishi committee na ningyāng ungnaida ali leishiwui chakmai chitheingai. Ayung hi ishiwui usherbinglala otram mangathāmirarthu, kachak kapai saikora chowkidar thāda ishina shichinrā kahaina. Ngathor ngachin chā phomilaga ithumwui kachak kapai kachungkha, pastor shanaona, kachungkha hithāda otram ngathārāmi kahaina, khikha mamiramna. Kha ithumna committee bingna leishinaida ithumwui wuklung saikora chikatlaga leishi phongshok sāda chakmai kachina, ningshilāk haira. Ningshi kachangkhat haira. I ningshi tuiya ina mahāngmara, athumna rāhāngra. Kha nathumli ningshi kachangkhat haira kaji hāngngai. Langmeida Varivarali ningshi kachangkhat kaji i tui hāngngai. I hithāda Jubilee phungsangra da i, i khalattawui mirin phaninglaga i kachungkha wukkhanang sai. Kha Varivarana ili lumashanmida hithāda Jubilee phungsang kashap theilaga i ringphālāk haira. Iwui khararchan mi kachungkhana sai, mi kachungkhana masāmara. Kha aja rāshungda ina Jubilee wui ot kasāli, iwui phasāli, iwui naongarāli, iwui shimkhurli hapkakhano khikha maleilākla, hithāda Jubilee phungsang kahai hi i khalattawui ningshi chi kahāngna, kala yaokahommalila iwui ningshimi, ithumwui mavākashung saikorali katom khami vang kaji hi hānglaga tanghaoga. Ningshi tui chi ishi committee shong eina miranu, ningshilāk haira. Hithāda lumlaosa kaji vang eina athang chairman li ai speaker li atam chi mirihaosa, laga khamanung haosa da, hithāda kasā kahaina. Ningshihaira. Jubilee wui Alungli laa sākha photography bingla ngalānao rāzang nganingai kathāda athummangli va ili marā kaplākmana. Zakshilāk kahai maningmakho ila. Chieina, hivāklila kharā kaplu, hivāklila kharā kaplu. Jubilee wui alungli ithumwui speaker matina Jubilee phunghailaga church khon kazar kakai kachungkha rākho chi masāpaimara kho chi. Ishi khon zar fure, tarākha lei fure, khon zar fure. Chieina Jubilee hi kasei sanghaira, ishi committee na, akhama pamvā fure. Sunday la, chia Sunday li Mumbai li chang, chieina Monday li ungnaolu. Athang yorlabingwui, iramna yorsang kahai chang yorlabingwui. President yaoda leilaga, ishinaona phone sārāsai. Tu kathāhaolu da chang. Ava, simuk kapthat haira chi. Simuk akapthatlu da lam, ishi committee la masolākmana. Kapthat haira chi. Ai da phai, church li akha, ishi makna chi katmida haida lei. Ai da phaira chila kapthat haida. Shoklaga, da kathā haira khala chi. Gari chohaira chi. Simuk chi akhama ithum shaifura dei. Khipākha mongpai phumara kho. Ishiwui speaker bingna Jubilee li makhon sāpaimara da, ka tarākha, Jubilee phunghai katang hunnaobing khon kazar tarākha leida chang chi hāngngai. Ina machuklaga, ishi ya, chingri maimara khon zar fure. Marāma ishi Jubilee hi 75 kakashunga Platinum Jubilee hi mayonhaosa chieina khararnaobing chang, mo theimada, preinaobing mo theimada, Platinum Jubilee machila, Platinum Jubilee jihaodei. Platinum Jubilee kajina, jiakha, thāda ada ka layer Jubilee chang. Ai, chila maningmana ka, boiler Jubilee lāka thāda. Chieina, hiya masāpailuimara. Chairman, ithum akhashida assembly pamluisai, pamlaga, 75da kakashunga nitrai kajina, chieina tangkahaina chi. Chithā mamānlaga chieina kupsang kahaina. Athang functionaries bingna khi hāngkhala. Jishuli shaokathat pāshi chi ojā, chuti pāshi da chang. Chieina athang functionaries bingna zakshilāk kahai. Chi makhon zar ngarāmla. Chuti committee jihaodei shili. Chieina athang Imphal kazāli, masāmaimara ya. Delegate bing ungphuranu ithum masānaosei chikahaina. Jubilee sālaga mamanulākla ngaikha mapamda chang. Phālai. Angathor ithumwui Senior Pastor Reverend Somi Kasomana ishāmeili, ishāmei Peterli, chimri phokmihaira da chang. Ishi church li chim zatnamara. Nashi UTBC li zatnalo. Ishi ya Kaucham William jira. Kaucham William eina zatra ishi church li. Chimri chi nashi UTBC eina zatnalo. Ishi ya mazatnamara. Phaira. Ishāmei Peterli. Shangkhatva kharewui eina nonglaga, co-founder bing haokada sāsālu jidei. Iya masāmara jikahaina. Na kuisā makāla, ithum masāpaidala, na kuisā makāla, thākha na hamak teiro ko jikahaina. Chi maningakha mashokmara jikahaina. Chieina thaolu ishāmei, namangna sāhaolu jikahaina. Chieina amangna thāda sārāda khaleina. Thālāk eina ana sāmihaira. Achonthang Jubilee marāranglaga ari hāng khani zanglaga ashi katonga ungwui. Ei, ishāmeiwuiliya, Jubilee liya, pāngmang mi thamra ko. Athang ishi yaruilila pāng kaphek zangda chang. Pheichakla chakra ko yarui jikahaina, na laa sā atamli jikahaina. Ta mathālāk eina, ana Jubilee maphungranglaga i Jubilee wui sāmi sāmi kahai chieina church na mathāntup eina mayāmida na, ithumwui Jubilee lomlaolāk eina, haophok thang eina thuilaga aja rāshungda sāmi kahai chivang ningshihaira. Naodala, mathirang sākathat sāphulo. Maningmala da. Yo. Shākhavali aring maraola chi. Ila maleisāluimara dei. Chieina. Maleisālala kazingramli asānaolo. Kakhaneli, ithumwui khavao team pāshili ningshihaira, nashina mathālāk eina ithum saikorali mapingai ngasakla thāda nathumna mathānda tupaina sāmikahai saikora chivang ningshi. Khumi rāda khalei church bingla rāsālapai da phaningsāna kha, ishi nashina yuihaida athum masāleng kajina. Naoda va rāsānaolapai. Ishiwui Jubilee ngarān ngayei hi kathāda sākhala da ina yaruili hithāda hāngngai. Jubilee wui ngarān ngayei hi sāphok haosei chieina ithumwui RK wui atamli kazing malaina roi chiwui eina mangasamlākla roshon roshon da rāda. Preinaobing hi mā khuishokmilaga tang avali tin hi, mangum hi tin shāshā khuishokmina. Athumla lui mavākhangaiwui kazang chang. Kazingrot pāli phen khaninglaga lui mavāngaimida. Aya, church wui maphuisi jiakha kazing hina thāda shimli thāda pamlaga chang. Hapta akha kāda. Masāpailuimada, Monday thang chi, ai, aja hamdalei, phuihailaga runghaolu i tang khani chi phuikahai dala, laga chithang chi runghao. Azingtang pāshi, thāda, ashila, ai, ithum aja masālākhamala, church ot sāpampamki jihaoda, aja maphuisākha masānaosei da athumla, thāda, kakhane thang chi ashi rungsanglaga thāda, ha, zingrotwui masākapaina, thāda detain sārāraman rākahaina. Da akhama rāura chieina, zingrot chi kateokha hammi chieina, chieina phuikhuilaga rungkasangna. Chivang preinaobing kachungkhana chotchānglāk eina sākhami chivang ningshi nathumli midalei. Chimang machila ithumwui tarik 30 Sunday ungda chithei. Ithum Jubilee wui vang Monday li atam maleithukida, shimlāk einala masāluisei, shimlāk eina sākha makupsangrarluimara chieina Monday thang hi church wui rahikai miphu katonga church li hili katang khanina sā, quarterly tang akhana sālaga, kupkharebing china makupmada khaleibingli ngachonngaroklaga, ot hi sāhaosei da ithum thakta phazā khuingaroklaga ot chi rāsākhangarok wui vang detail katonga kuphaira sā china. Monday thang hithāda, Sunday thang hithāda pamda leilaga, church wui alungli kasuilaga eina kakhanang kakazā leihaida, doctor li ngahāda khalei khararnao, preinao akha mawan sāthuihaida masāpaimada chi Sunday, Monday thang chi khuiungda. Da kathāora, program chi, kachifa program chi khuikahailaga, oda masāsei jiakha khumi nao akhama rāzangki jihaoda masāpaithura sāhaosei da, kathi kazizanwui program chi kupsanghailaga, chithang chi phonda sālaga khumi nao nathum chi rāzangrot kahaina. Chivang eina aya, achon thang rāthang on ngazin chi kateokha, shipa chi teokha khanganang kahaina. Kha hipa shiya, kathāhaikhala da maphaning chi, ishiwui khayonla maningnei, zingrotwui khayonnei, shaosei jao. Ishi chairman wuili coaching khuisi shi fair sāsāraora. Yao, aruila wui TT ya, TTA, dikya, khikhala kha shoklui de chang. Chieina ali coaching makhuisangmane shi. School li ojā sāla, ai, ali coaching khuikha fair sāhaora makhuilu ali. Da khi kasai phai. Ithumwui Jubilee wui vang eina, church wui khararnao tarākhala maleiluimanei. Angathor hāngsāhaira ithumwui church wui founder bing, co-founder bing maleiluilākmanei, angathor ithumwui khararnao Ojā Somi mang leidalei. Mangna hithāda zingkum 75 kakashungwui nitrei hithāda zangkhami chivang ningshi ringphāya. Mang machila ithumwui Jubilee wui alungli philan khangkha khami ishāmei Peter, kala shimkhur, Ngalung Lanmi, ing mathāda titer eina mangluikhai, Ngalung Lanmibing, Pelon Chiphanmi, kala souvenir history release sākhami saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Church na hithāda chihamlāk eina kapo tharan mathān tutup eina ichāwui ot mangā kachungkha leisālala horhailaga church wui Jubilee wui vang da thāda nathumna response sāmilaga mathālāk eina sākhami chivang Varewui sokhami nathumwui tungli sāranu kaji hi hāngngai. Kakhaneli ithumwui Jubilee wui program kasemli ishi hi kathum matishida correction sāi. Khipāli kala khi athang ithumwui speaker na hānghaira. Khi matui ngasakshi, hi topic hi kachi mi kaphāra khala da, ithum tarākha khayung khayivālaga, naolan cho hithāda sāhaosei da, hi kasālaga, speaker bingli kahuila khuihaiwuida program mamiranglaga phone eina contact sā tharan, ei, nathumna mahomikha, kachina rālākra, da, mathān tutup eina program masamphangranglaga, athumna rimeikapta rālākra, rāchaora da mayākhami chivang ningshi nathumwui church wui, association wui, ot manga kachungkha leisālala horhailaga, ithum church wui Jubilee wui vang da, kala ishi Jubilee, church wui Jubilee wui mang machila, Jubilee li rāzangkahaiya delegates bingwui vang da phaningmilaga nathumwui ot manga kachungkha leisālala nothailaga thāda, ithumli rāng matuimikahai saikora chi vang Varivarāwui sokhami ngasāranu kaji hi hāngngai. Khamatili ithumwui choir seat hi church phangā ishi zanglaga tharuk kha Hushupashila ashiwui women wui Jubilee rāhaowa jihaokida chi marāpaithuda angthor ishi Ojā Samuel rāya kha ala hili kailaga ashili kathi kazār leihaira da jihaida, hāngkaluikahaina. Chieina ishi choir pammikahaiya church bing, i aming mangluikahai church rāzangkahaiya church bing saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Hi ithumwui vang eina maningla Varivarāli masot kachikatna, Varivarāli sheba kasāna da nathumna mathān tutup eina rālaga choir seat siklala hithāda khanglaga rāpamkhami, rāsākhami, kala yarui saikorali lumlaolāk eina hithāda nathumna choir khuimilaga sāmikahai chiwui vang church na atam kachida mamalaila nathumli phaningmichingra kala phaningchingra kaji hi hāngngaiya. Ishiwui Platinum Jubilee wui card program hi ishina machuklaga ishi North lila TBC, TNBC leihaokida ishiva TNBC, TBC makhailuila ishi North li leida khalei church katonga TNBC, TBC bing katongali misei da miserkahaina. Kha kaikhabing marāthura, kaikhabing TBC church la rāngarumda ithumli thāda cooperation milaga lumlaolāk eina rāngarummikahai chiwui vang ningshiya. Kaikhava ichichā church wui kala association wui kala khongnaiwui program leingarok sārai da makupsangla program chiwui vang zatthuikahaila leihaira, athumlila Varena sokhami ngasāranu kaji hi hāngngai. Jubilee hili ishiwui program kasemli ishina Burma border sāhaokida Somra Association wui choir khuingasaksei da ishi chi kasang katrai sai. Kha achuwui kazātwui hina zatung zatvāla masāpaithu jihaida, kala ashishungwuili thāda rot khamaratla khaleihaoda chiwui zatung zatvā paola makhuipaithu jihaokida, hi kasak kachungkha leihaoda, kathā sikhala da, aida masāpaimara, ashili kashap eina contact sāsei da, chi sāung sāvā sālaga, last hour li Christmas alungli ishi church wui deacon khanili masāpaimana, nani zanghaolu. Laga ashi association office li vālaga, kathārakhala sāpai kha nashina choir khuimi phalunglu da, khararchan vāsālu da zanglaga, mashāzanglaga vākasāna. Chieina rāngailāka kha ishiwui khon kazār leihaoda ithum mi katonga thāda kharāki kajiwui kasak kachungkha leihaokida chi ishi marāpaithu marali kha, thāda nashiwui Jubilee hili kashap eina ishiva rākhavai sāra da hāngpampamei, ashi mathālāk eina rālaga, angthor kala ayala angshunla ithumli mathālāk eina sāmihaira, ashi ngalānaobingna ishiwui chairman wui thāda krokrak chi katarā kathā thāda sāmihaira. Ningshihaira. Ajava i mashāna zanglaga, manungai lanule. I mashāzanglaga, ngachānli zanglaga, nashi Somra Association wui lungli church kayākha leikhala, chi nashina program kachi homihaolu da program khuizanglaga, ashi hi thumrā, thāda thumrā langsai ji kha ashila, thāda teida zatthuikahai khaleihaowa jihaida, ishi hi church makada khani mang haira, da zathākha makada khani hili, nashina thāda ngayaomihaolu da, ashili response sālaga, mathālāk eina ashina khangayao ngalāngda thāda ngayaomiser haira. Kha khaung khavāwui kasaklaga kachungkha leida ashila kachungkha marārarthura kha Somra eina Ngachān Baptist Church na hithāda rālaga ithumli lonao lāk eina program rāngarumlaga athumwui laala kachungkha sāmilaga sāmikahai chivang ningshi Varena sokhami ngasāranu. Ina khi sā, nana khi sā, ana khi sākhala kachi theikhavai vang DD li holaga, kala videographer bingli holaga, athumna mathālāk eina ithumwui ayarlila, alunglila kasā ngareoda khalei saikora chi athumna kapmilaga, ithumna hithāda ngareoda khalei, sāda khalei saikora chi, ayarli pamda khalei church khangateibingla athang ithumwui ex Pastor Reverend Kongwiwui naongalāva̱la, ishāvānala YouTube li yanglaga ringphālāk eina pamda lei kaji thāda, ojā mang machila, khangatei katonga apam katongli thāda, ishina ngareoda khalei, sāda khalei saikora chi athumla YouTube li yangsālaga thāda, ithumwui Jubilee li marāngarumrarlala shimli yanglaga ngarumda lei, kala ngarummida khalei chi saikora chivang ringphāya, ningshi, Varena somiranu. Naomeikapta Jubilee hi kathāda phungsikhala da ishi tarākha machuka. Mai, khareli Golden Jubilee phunghaira. Golden Jubilee wuili fund kateokha leisāda, ai da hi Golden Jubilee eina vaihaorala, aruila platinum rāphuki kajina da kateokha fund chi haimaman, haimaman rāya. Kha ithumwui building kasā atamli fund chi kateokha kachotngaida, ei, thākha building, Jubilee wui fund chila church li, building li sanghaosa da sangkahaina. Chieina chili sanghaokida chiwui chi thāda fund leikasā chi katonga chili sanghaoda, ara kathāhaosikhala da, o da hila, chila church wui sāhaoda, ara kathāhaosikhala da, thākha Platinum Jubilee wui vang kathā sāhaosikhala chieina, zingkum avavawui, zingkum avavali shimlak avavana lupā thingthing share sāngaroklāksa. Chikahaina ishi chi. Kha share kasā hi, now, October last week hina kumkhawui kazip kasang sāda October last li Sunday chi shimkhur kachivana rāmisangroksa da ithum kum kathumli thāda shimkhur avavana thāda misangroka. Ai kaikhabingwui kasak kachungkha leisai chila thang, thuikahai zingkumli mamila, aya, chonthang Jubilee rānanaila iwui zingkum kathumwui share na da thing kathum katonga hithāda misangroklaga sākharāna. Chimang einala mashapthukida, ei, sākapaibing, church wui yakhokabing, ngakarthuilu chieina, cho, ina silui sangra. Chang, ina hi sāmira, ina pheisā hi mira da thang, ithumwui present nao katong mida khalei chi, china athumwui mida khalei chi, chili makashungrarmana kha chithāla church wui vang athumna chiyākha ningsangda sāmikahai chiwui ningkashi chi church na kateokha mangla mamikha maphāmara da mida khaleina. Chieina 50,000 eina thuilaga lakh khamibing tarākha zangai. 30 eina 40,000 khami tarākha zangai. 10,000, 20,000 chiwui atung khami tarākha zangai. Da mi katongali hāngvākha chi atam tarākha vāhaora. Kha chieina church wui golden, platinum jubilee vang eina church wui yakhokbing katongana ngakarthuilaga, hithāda, ina hi, hiyākhana, ina hiyākha, kapangana kapangwui sharuk khuishokngaroklaga, khangachāna khangachānawui sharuk khuishokngaroklaga, ngachonngaroklaga ithum hithāda church wui platinum jubilee hi ngavengkong eina hithāda phungkhangasak kala sākahai saikora hi vang ngachonmikahai, Khristawui mingwui vang eina khangkhuimikahaiya shimkhurbing, preikarmi naongarā, kala naongarā kachungkhanala khangkhuida lei. Athum church wui angthor ithumwui chairman hānghaira, hi khuikhuiya group ngatei, hi kakhui group ngatei, kayāngwui volunteer wui chi khuida khalei group ngatei kha athum hi ramli mapamla ayarli pamhaoda aja platinum jubilee li mungrumkhararla kachungkha lei pampamhai ana athumna ngachonhailaga athum mungrumkharar khungkhavāwui kasakla ichāwui ot mangānala masāpaithukida athum mungkharar kachungkha lei. Kha thālala Varena athum hilila phaningkhuingasakda athum mungrar sārala ngarumhaira da ithumna shānkhuilaga athumli ningkashi kachungkha mida lei. Ina khanaowa sāuke. Athang ina hānghaola. Ngashun shong yolabing hili rālaga present khamili chāra kachungkha tāda chang. Maningla. Yaronlaga ina leishi sai jiakha engage hailaga chap khaning kaiya group bing chi. Tarākha zangdai. Manuda lei athum. Yaronlaga ina leishi tarākha zangchinda pai. Cho, ini pamsai, ini leisai. Rususai kha. Narenla zangchinda. Khun chatponglaga vākailaga hili, ya leishi hili. Hili, chi, manungaiwo. Leishi atam, leishisai kaji atamli ya. Chailaga arui ungchap khaningda chang. Ila zakshilāk kahai maningmana se, ya shot ma tādai. Chieina ila iramla khuilo, chalaola khui chitala. Iwui ningchāng maleithu kida. Phaire, yolabing. Nathumna hithāda saklāk eina, church na, khikha maninglala, ungmichaolu da kaho tharan, achāva, ngalang kazar ngarok haida chine, yola hi, nao rāzang, gahar rāzanglaga mi kayākha ungkhala kaji theingai chine kha, matheirarthura, chieina. Nathumna hiyākha church na homida khalei chili, mathānda tupaina, zingrotwui kasak kachungkha leihaoda, ya, hi mapung maphārani kha, yolabing kayākha fail sāhaoni khala da phaning kasāne kha, yola ithumna khayangli katonga ngaira da khui. Yola hi 170 teokha lānge. Kha yola hi 170 va ungkahaine. Da katonga unghaira da khui, akha khani shoikahai chiva thāda mo unghaira da khuingai. Chieina yolabing nathumna hiyākha church li, church na kaho tharan mathānda tupaina, nathumna naongarā preigar saikorali thanphanglaga thāda. Ithumwui zingkum 75 kakashungwui program saikora mapung phākhangasak hi nathumnane da i shānkhuiye. Athumna yolabingna ungmikahaiya, kala yolabingna, ya, iwui avāramwui church na holaga sai, ithumlila ningshi nao teokhami sai da, athumna ningshi ungkhami hi 13,26,710. Yola 170wui athumna church li ningshi ungkhami hi 13,26,710 hi samphangda lei. Ningshihaire, nathumna khuishoklaga church li misangkahai hi chiwui sokhami, mik eina makathei atungshungwui Varivarā china ngarumsangmiranu, athum akhama ithum thāda katongala mathamphangrarluimara, ichāpak eina khare khanao sāda zathaore, zathai sālala, kala delegate saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmida, rāthang hon nathumli chingri eina thanrākhami thāda, akhamala ichāwui church, ichā ramli chingri eina Varivarāna thanmida, kachuimida thanungmiseranu kaji hi hānglaga tanghaoke. Ningshilāke. Ishi functionaries na juda committee da mahānglākmane, ana sor jine. Ashili jina timing chāda khalei chi, kharomda khalei chi kapai maningne. Athangla laa sālaga Chingjaroi va choir na laa sālaga chotkahaina ashili khangaraili. Tara po jine, ina secretary li ashi kateokha laa sāngda sāhaire, tara khamilu chieina, yolawui ham chili mi jine. Aniya, ta i chi ngarokhuihaida ham chi kathāda ashili vāmira khala da kathuihaine, tarala khami kha mami khala chi matheithura. Chi awui shā, ana thāda shāyonkahaine, kajiva mi chungna contact sāhaida yang, chieina Chingjaroi va shila tara samphang kha masamphang matheithura, kha chi apologize sākhangaine. Ningshihaire, arui ningshi chi apong kachungkha eina ashina mihaire, arui yolawui eina hiyākhawui eina samphange kaji chi hānghaire, kha aja present hili yola hi 169 hi ungzange. 169 ungzanglaga naongarā, gaharangarā kathā zangkha thāda 500 shukha ungzangda leire. Chieina hi yola hi 169 athang present samphangser kahaina marāthu jiakha chungkha matheimana yang, kha thālala ringphāye. Nathumli yangdalaga, nathumwui asā khamathā, kala complexion khamathā hi, nathumwui agahara ngarābing hi mathālāk eina nganaoda leira da shitsangai. Kahakbingna khamathā, kala kateobingna athumwui thāda makeup sāda khalei mascara thāla, foundation chila, chi thāda, chipung thāda, hongping hongpingna rāda khalei chi, thāda ringphānai, atam kachida, agahara ngarābingli thāda mathāngasakngai, mathāda thāda sāngasakngaiya. Number of churches present hi 27 na. Ishi kayākhali invite sākhala chi matheithura, reception wui list athishurda number of churches hi present hi 27. 27 li thāda mi ishina count sākhayang hili 350 shuka. Thākhava Yola kala churches of present hi total hi yangkhava thāda 850 shuka hi out thāda ayarwui eina Yola zangkung sāna. Thākha local wui mi zangkha ishi local wui thāda mi thingkha. Thākhava thāda around 1800 thingkha shāchishat shāchiko shuka aja, angshinida phangā Bhoi Baptist Church wui michi hili, ringphāngarumda leira, celebration sāngarumda leira. Chieina chi ajawui ishiwui Jubilee wui mi hiyākhana mayonrummi kaji hi status na. Ningshi changhaira ishi functionaries bingwui einala ningshimihaoga, ithum hina first na, thāda ishiva khikha mamilapaida phaning china kha peknao akharip sāmangaira kha kasikva kapai maning yang, naodava kachon sāmanghaolapai. Jubilee, centenary liva kachon expect sālei, kapai maning thāda ithum hi ngayā kapila maphākhui, kapamla maphākhui, thāda ashili rākhangarai hi thāda pung khani kathum ngarai china. Tangarai phalungra ashiva akhamala sāshaira da sāthatluikahaina yang. Chieina sāpai kamonglo nathumla. Chi shaikhuilāklo. Ithum sātheisālala, church wui pastor, deacon, kala Jubilee wui committee bing, church wui khararnaobing, shitsanglāk eina hithāda ithumli program sangkhami, kala functionary sangkhami vang, ningshina hairu ko, ithum khikha eina mamira marai kha ithumwui wuklung eina ningkashi hi phungshokda lei, nathumli chungkhamei chi Varivarāwui sokhami tāshungmiranu kaji chi hāngngaiya. Kala aja lumlāk eina choir seat pammida khalei ringphānai, nathumwui laakhon chieina yaruiwui wuklung katonga ngathāngasaklaga ithum Varivarāli khokharum atam samphangngasakda khaleina, ningshi mataiya, choir seat pamda khalei Kei Phungrei Baptist Church wui choir bingli ningshimida lei ishi shong eina. Masola sāmikahai, masola sāmihai, matuimiwui khangachon sāda athumna ngatei ngateida masola eina shākhi sāmikahai katongali ningshimida lei, kala program ngatei ngateida participate sāmikahai chi katonga chilila ningshilāk haira kaji hi ishi functionaries wui shong eina hāngchiphunda lei. Arui hi ithum meeting hi ngachang-hailaga kayāngli flag hi ithum khuitāfura. Chieina chili ithum atam mazangmara. Atam mazangmara chieina ithum katonga chi kashunakha chili shokpamlaga ithumwui flag chi khuitālaga ithum chieina khangatā sāhaora. Chieina haokaphok laa chiwui chi theme song chi verse 1 cross sāmara. Laga haokaphok seihā hi, haophok seihā hi Reverend Happyson Raising, Pastor, Ngahui Baptist Church na sāmira. Chili kashi tui rāra, kala philan khangtāmi hi RS Yanglung, laga kakup seihā Reverend Ramthing Alungrao, local pastor na hithā kupsanglaga kayāngwui chithāda sāsangkhavai, kupsangkhavai sāra. Ara ithumwui khokharum, ngayāwui khokharum ngachangsangkhavai sāsa. Ara kakup laa hi theme song KK number 497 hi sāsa, verse 1, 2 hi sāsa, laga kupwui seihā hi Ngamthing Khure, Assistant Pastor, Pei Baptist Church na sāmira. Chieina samphanghaiakha yarui saikorana nganingkālaga mangāli leida khalei choir bingna thānmiranu. sāsa. Okathui kazingram kala chiwui alungli ngarik zatda khaleiya aga akai, shiri shira saikora kasema Varivara, nawui ming mayangmeiranu, haori haorangna kahaoranu, ngachānranu. Puinaobingli leishikhainao kada, zimiksho shong shirei kaphungna mavātlākla mathingrik kahai tara mimang, matekchim kahaiya thingna raha, sāyur vāyur mishai mishak, zimik tunshong chalukong longngasakta, chiwui leiwui khamathā china kum shirinda kashak kazā mavātlākla ramnaobingli phaowuimida, sai ngayai sai, khayai wo sāda lumtur eina kaphungtonnaoli chipammihai. Kacheilu, maningshithei, khimanlu, aja okthot, khapan rampan, society, church, shimkhur, longnao, nawui ningyāngkhaung mirinli maokthuirar. Nganangching. Kha, Proholi ngareiungakha, Prohona ngareiungmi. Proholi yangakha, Prohona yangungmi. Proholi vaoakha, khavao khon shāmi. Nguikahai chitharan, Prohona mashungmi. Awo ayina chot chirchir yaosang kahai athā khanuithotbingli shaisang ngasak. Varivara nawui amik shenglāka, matheivākharar maleimana. Kazingram sirā zimik kachāng saikora nana theivāshapa. Kathuka ngayi nana saikora theiya. Nawui kashenga mathingrik kahaiya mik china Pui Baptist Church li yangmichinglu. Avā, nawui plan chuilāka, chuina haokada mikumona phap matārarmana. Nawui chuimeikap kaji plan chi Pui ngaleili rāshok ngasakmilu. Ringkaphā khayuiwui talukhon khonghaira. Phenthui kahai masi Pui kaphungli ngaleili matang ngasaklu. Kha okathui azikun mati vāshungda ringkaphāwui khayuiwui talukhon shāngasakmilu. Ringkaphā nitrei Jubilee samkaphanga mipā saikorali sokhami tongkazā mirin ngasāngasakmilu. Varivarali shitsangda saklāk eina seihā sāsangda langchin sākahaiya nitrei achonthang eina haophoklaga arui rāshungda nana ngasokhamiwui vang ningshi. Arui ngayao program saikora nana kupsang ngasakhaira. Apam hiwui eina ithum shokhaoka, mi kachivali nawui Manglā Kathara china ngasomilu, Jishu mingli. Amen. laa sāmihaira. Laa akha sāsāsei. 351. Tamreingam, Tamreingam Noir uro. The Boys 75 years Platinum Jubilee closing ceremony. Haokaphok laa theme song, KKL number 479. Haokaphok seihā, Reverend Habison Raising, Pastor, Ngahui Baptist Church. Kashutui, Philan Khangdami, Philan Khangkada, RS Yanglung. Kakup seihā, Reverend Ramthing Alungnao, Local Pastor. Arui ithum closing ceremony haophokpai khavai, haokaphok laali KKL number 479, theme song. 497, sorry. Ithum saikorana kuimashun zangda Varivarāli seihā sāsei. Leikashiya Varivarā, khangam khare, tekhamatei nawuinei. Nawui lumashan khami, leishi khami, chiwui alungli Pui Baptist Church wui 75 kashung kahaiya Platinum Jubilee nitrei hi achonthang date 2 eina haophokta aja date 4 ngayā kupkasangwui closing ceremony atam program saikorali Prohona zangmida thanrāmihaoda latluida Prohowui mingli ningshida masotmida lei. Platinum Jubilee hili Proho local church kala chimang machila leikashiya yorlabing kala special invitees bing, Proho ram ngatei ngatātawui eina, churches ngatei ngatātawui eina yaokahoma kathāna kathānvabing zangserlaga Pui Baptist Church wui Platinum Jubilee nitrei hili khararnao san, kasār kafa kala chimang machila kashāng, kathem thangkhamei, khangazana kala kachāma kala makathuka Proho marānao, vāhongnao, katonga rameinao zangda nawui mingli Jubilee hili ithum Proho masotmingarumda kala nawui mingli sochigatngarumda Proho nana ithumli Varivarā thankhamiwui alungli, Proho ithum khokkayāng kakasā chiwui alungli masotmingarumhaira. Zingkum 75 kashung kahaiya Proho Varivara, Vareshi mirin songcha ngahuida khalei alung hili, Pui Baptist Church la Proho nali shitkasangabing, Varivara manglārin rarkahaina. Proho khamanuiya zat chi mazāluiranu, kala angangnaowui seina chi mamangluiranu. Manglārin songcha khangahui alung hili mapung phālāk kahaiya Varivara, nali thikashura, nali otram khangatha Proho yaonao shimkhur ngasāngasakmilu. Kala Varivara, hikathā aman saklāk kahaiya Proho Jubilee khamayon hi eina nana sāngasak khangai chiva, na khalattawui leikashi chi, na khalattawui lumashan khamiwui alungli, ithumlila akha eina akha leishi khangarok, kala mashit khangarok, pheomi khangarok, zami khangarok, khok kayāng kakasā chi Proho nawui ningyāng khaungna. Pui Baptist Church wui vang zingkum hi chikathā ngasāranu, kala hikathā aman kasaka Jubilee khamayon hi eina phasārin, manglārin, wortamrin, yaruirin, mangā khavā reikasang ngasāranu kaji hi ithum saikorawui kakahao ningkachāng seihā kasāna. Nawui mingli Proho khayuiya philan khangkā kahai hi, arui nawui mingli ithumwui khayāshi khangayiya ram hiwui khararnao akhana awona khangtāmikida leidalei nawui ming singda, Proho nana alila pangshap ngarumsangmida, ithumwui closing ceremony program chingri Vare khai chiwui alungli kakupsangmiluishitlu da, kayāng khare hili ithum saikorana khayākashi eina ngasoda, kui mashun sangda, closing ceremony hiwui vang kala Jubilee wui ningkashi masot seihā khami eina ngasoda, ithumwui vang eina ngatangkhamiya, huikhamiya Proho Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Amen. Arui Jubilee Committee li atam midalei. Ningshi sāmeili, ina shimkhurli ning ngateingailukshidai. Ithumwui program li S Peter da, just simple S Peter da kapidalei. Kala RS Yanglong da kapikahaina. Souvenir wui program li S Peter, founder wui naomayara, kala RS Yanglong, line owner wui naomayara, line donor wui naomayara da, chili clarification sāmiserhaira. Ithumwui program hi kateowanei, shimānhaora, kha ithumwui souvenir chiya zingkum makuda phangāli research revise sāleiki kajinei, chiwui vang shimkhurwui mibingna mayāmihaora da shitsangngai. Ningshilāk haira arui, ngayā atam hitharan, ithumwui program kupkasangwui flag khuitā khavai, ishāmeili phasā ngachān sālala, ithumwui church wui khararnao kachungkha maleithuda, Ojā Sominei, kala Ojā Honleinei, Ojā Jonanei, athumli kachiham tharan shimkhurwui mibingna kayākha khangachān leisālala mathān tutup mayāmida, arui ngayā pung atam hili flag hi khuitāmi khavai ishāmei rāpamdalei. Chieina church saikorana kala rāzang kahaiya ithum member saikorana ningkashi leikashiwui chakmai chitheingai. Chieina ishāmeili leikashiwui panglan chi khamiranu. Manchang seri laksei. Mai. Sana jiko. Varena somiram jiko. Jo, jo. Ara hi, atam hi ishi khayāshi khangayiya RS Yanglong land donor li atam midalei. Atam hi yanglaga, yarui hiyākha kazipda khalei chi yangtheilaga, akhamala, kala Jubilee hi makupsang ngasakngaimanei. Nathumli malatungngasakngaimana, yolabing, delegates bing, i hi Jubilee wui, Platinum wui committee sāsāsi kajiya, ara chili theida khalei chi church wui phokaina, aruila matakhai zangda lei. Chi makannanglakha eina tangda nathumli mongasakmara kha committee bing malung mazangmana. Leishilala akhama khangapakli tai. Shulak eina iwui shung eina kateokha highlight sāga. Ithumna seihā sālaga founder wui naomayarana khangkā kahaiya phirān hi khangda khavai i khanganing maningmana, yaruili mistake masāngasakngaimana. Ishāmeiwui yangkhangazan awui makathuk khalei chiwui vang, church na ili unglu da mahomana, ishāmeina mangacheelu, inao. Kazat kasak kayākha leilala, iwui makathuk chiwui alungli na unglaga yaruili vao malanmi phalungra, ina seihā sāmira. Ishāmeiwui seihā sākhami manga eina i awui ngalemli nganingda lei. Ina theiya, i shimkhurwui mibingli, iwui apam makazā chiwui vang, i maungmara, nathum Jubilee mathālāk eina mayonlu, i zangda leida, ina seihā sāmira kajina, iwui sharuk zangda lei, iwui ngalang zangda lei. Church na ili kaho darkar la masāmana, hi ina sārana kaji i thei. Kha ishāmeina ungphalunglu jihaoda nathumwui mangāli i nganingda lei. Khayāshi khangayiya, leikashiya, Khristawui mingli, local church wui yaokahoma, Board of Deacon, kala TNBC wui, NTNB wui, leikashiya, ojā ngarābing, churches, kachiwui yaokahomabing, delegates bing, kala local hiwui yaonaobing saikorali ringkaphā Jubilee kupkasangwui church na program sālaga, manglāwui zatkhangarong khami hi chingri eina kupsang ngasak khamiwui ringkaphā ishāmeina nathum saikorali Jubilee kakupwui ringkaphā salam mida lei. Hi iwui tui maningmana, i unglaga ishāmeili nana hāngki kaji chi hānglu. Ina kateokha detail khuikahai leida lei, atam zanghaira, majihaila, leishilāk eina ithumwui Jubilee kupkasangwui khararchan ya teokha ishāmeina hāngmalanmi phalunglu jihaida nathumwui mangāli ina vaomida lei. Ishāmeina hiyākha leishida khanaowa iwui mirin atazan mi hiyākhawui zakmai ngarumkhavai church na ili atam khami chi theida Varivarali ningshi. Ishāmeiwui mirin okpai khangasaka Varivara chili inala ningshida nganingda lei. Ishāmeina hānga, ishāmei hi Christian compound land owner wui naomayara khararana. Varivarana puili awui wungram semkā khavai, awui wungram tekhamatei semkā khavaiwui vang Varivarawui direction leida lei kaji hi puili kashāng khareinaobing nganāntap eina Vareli makatheiya mi kayākha leikasābing chi matheisāmana. Puiwui wungmarei awunga sāshilāk kahaiya a chila Varivarawui direction na kaji chi matheisāmana da ishāvāna hānga. Vareshinao ngateida vāpan haora kaji chi athumwuinala chi matheisāmana. 1953 li awungana ngachonlaga case chi kupsang haowa. Arui sāyi hi Vareshi sāhaora jihaida, Vareshinaobingli thanvā haora jihaida awungawui kakham chi rāya. Chi Ojā Somina kateokha highlight sāmihaira. I chili lāngda mahāngvāluimara. Varivarawui leikashi chithāda mathang mathang eina Roraiso, Makeva da hosāya. Ara Makeva Christian Compound da kaho chi, chili Vareshinaobing sakzanglāk eina nganulaga case kupsanglaga chili ishāvāna phungphatmida 1954 li kapanlaga atam chili mi matimang leikasāna. Ara ishāmeina shānlu, hi yaruili hāngpaotāmilu da kahāng chiwui vang ina shānkhayang chitharan 121 houses leidalei. Varivarali ningshiya. Atam chitharan Vareshi sākhare, Awo Kaochungwui thili Vareshi paokaphāna hokhui mamanda rāzang kahaiya marānao, vahongnao, rumeinaobing mangna okthuida leikasā apam chili yaron ngalā athum mi maku shikha leisāya. Chi marānao manga, chi vahongnao manga. Athumwui aming hi mahāngkhami masāpaimara jihaoda atam zanglala ina detail khuilaga chi hāngtāmihaoga. Ishāmeina kahāngna, flag hi ina ngakhuntaya, machilu, ira ngarā, inao ngarā, flag hiwui azingli rākapambing hi ina aming pātāda khalei achonthang, changnarim kahai, kala changshi kahai maleila, khararnaobingli pheihop panghop sālaga, ithumna yaron ngalālaga, ithumna sākahaiya iwui longnaobing, iwui yarnaobing maleithura. Ili athumwui ming eina, athumwui mathun sāda flag hi, Jubilee wui flag ngakhuntā khavai okpai khangasakla da ina seihā sādalei. Kajina. Chiwui vang eina athumwui aming hi hāngtāmilu, athumli ngasoda ina khangtāda da phaningmiranu kajina. Achonthangwui yaron ngalā sāda leikasā athum chi mi kachungkha mazangluimana, ishāmei Yanglung hoya, a ringdalei, Ojā Somi a ringdalei. Puina Manitho da kathei chi, achonthangmei Vareshinaobingna ali Philip da phokmihai a ringdalei. Yaron ngalā sākasā chi ashi kathummang okpaidalei. Number 1, MK Maichui maleithura, MK Thomas maleithura, RS Daniel maleithura, RS Yanglung leidalei, MK Somi leidalei, M Rainot maleithura, SA Shaklei maleithura, SA Majihan Maremli, Marem ngalā khuilaga chili mahanungthura, aji okathui eina kānthuihaira. RK Khuyao maleithura, MK Paul maleithura, R Yangshi maleithura, RS Mairei maleithura, MK Philip maleithura, MK Philip leidalei. Shunaowuili S Tamila, Anakai Luksang. Chonmila maleithura, Ningthala leidalei. Leiyaphi Chingaili fuidalei, a Yola ungpamdalei, Varivarali ningshiya. Ningwanla a leidalei. Lachungla Huishuli fuithuivāda aji okathui eina kānthuihaira. Huimila, RK Huimila maleithura. R Lanotla leidalei. RK Tamila hi nathumna matheimara, wife of Ojā Varengamwui apreivana. R Yangmila leidalei, RS Kanmila leidalei, S Somila, SA Somila leidalei, SA Maiphaila leidalei, R Mamingai. Athum hi achonthang khararnaobingwui pheihop panghop sāda yaron ngalā sāda leikasābingna. Ningshilāk haira. Arui rāzangda khalei nathum saikorali khanaowa ishāmeina hithāda hāngda lei. Mi saikora apam hili rāda, ili yanglaga, i thāda, Varivarana sokhamiya aja, okkapai samkaphang chi thāda, mi kachungkha, ishāmeiwui mirin thāda, okkapai kachungkha, mi saikorali samphangranu kaji hi khanaowa ishāmeina salām mida lei. Ithum saikora ningshilāk haira, nathumli atam kakhui haira, ara Jubilee wui flag hi khangda khavai sāsa. Hi khangkatā chitharanli usher bingna flag hi khui khavai khangaranla sāda leimiranu. Flag khangkatā, khangkakā hi national flag va minute 1 makazang masāpaimana, khangkatāli minute 1, khangkakāli minute 1, ina machuka, ithumwui national flag lila hakmeikhar kahaiya flag na. Varivara hi ithumwui khayuiya philan na da, founder wui naomayarana khangkā kahaiya flag hili ngashankāda ithum saikora khangtāsa. Hili ngashanda kachihānna saikorali Varivarawui sokhami khuiphunglaga hānung ngasakngaiya. Kashinakha flag hi makhangtāranglakha ishāmeina hāngmathin kahai lungli ina seihā sāga. Saikora kui mashum zangmilu. Kharing kathara, tharkhamatheng, tharmathengmeikap kaji Varivara, ishāwo Kaochung Prei kahanili, nawui kharinga paokaphā china rāhokhui thangaina thuilaga, masana ungkhavai, nawui lukhamashan makhangacheiya wuklung phonkhamiya Varivara, nali chihānda, naming singda, na khayuiya Prohona da, mi saikorana nali ngashan theikhavai, nali ngashan yangkhavai da khangkā kahaiya flag hi khangtā khavai seihā sāda lei. Jubilee wui flag hi khangkatā chitharanli mi saikorana ngashan theida hili nawui pangshap kala nawui sokhami samphangserranu. Nali chihānda kazata mi chi khamasai eina maishilāk eina latungaowa kaji maleimana. Na makazanga mirin chi mayāda latunga kajila maleimana. O Varivara, hi flag wui azingli nganingda khaleiya yaonaobing saikorali khamasai eina malatung ngasakhaila, nawui Manglā Kathara chi chipemmida mi saikorali latung ngasakngaiya. Hi ishāmeiwui seihā kasā lungli nawui lukhamashan chi apam hili kharāshungmilu da flag hi makhangtāranglakha Jishu Khrista naming singda seihā kasāna. Amen. Avāva, anaomayara, Manglā Katharawui ming singda Yanglong ina flag hi, Jubilee wui flag hi khangtā khamina.